ibijyanye n'irimburwa nirimbuka ryakorwaga n'ibitero bya kirimbuzi. It has brought on a new and equally byazanye ariko terrifying one. Ubundi nuclear terrorism. Buryo bw'ibitwaro bya kirimbuzi bishyashya byagaragaye. This week in Beijing, China, iki cyumweru Beijing mu Bushinwa, Russian President Boris Yeltsin, Perezida w'Uburusiya Boris Yeltsin, Chinese President Yang Zemin, na Perezida w'Ubushinwa Yang Zemin signed a historic agreement basinye amasezerano to help curb yo kuba bafasha kuba babasha kugurishanya plutonium and nuclear components na nuclear component between their countries. Hagati y'ibihugu byabo. And at the NATO summit in Brussels, hagati ya NATO nayo mu Buruseli, President Clinton praised the ongoing reduction of weapons. Nawe arimo arashaka kugira ngo agire icyo avuga ku bijyanye n'ikorwa ry'ibitwaro bya kirimbuzi birimo birakomeza kandi bashaka kubahagarika in the former Soviet Union. Hari ibyo bitwaro byakozwe harimo abakorwa Soviet Union. Agreement that the United States will sign with Ukraine and Russia. Hagati aho ngaho amasezerano Uburusiya na Ukraine bagiye gusinya hano will also make a major contribution. Azatanga kandi nanone ubufasha bukomeye cyane. The proliferation of weapons of mass destruction. Uburyo bwo guhagarika ibitwaro bya kirimbuzi birimo birakorwa. I believe President Kravchuk will honor the deal that already started to dismantle the ashaka nawe guhagarika ibitwaro bya kirimbuzi ko nibi cyane. Ibuka ibyabaye na Nagasaki na Hiroshima ni ikibazo gikomeye cyane. Ibitwaro bya kirimbuzi byari birimbanyije. Ikibazo gisigaye bakakanya ni ni iki kigiye kuba kuri zimwe za misile zagiye zibura, izindi zagiye zihagarikwa kuko sendeka y'abagizi ba nabi syndicates are making millions selling plutonium and arimo aragurisha amamiliyoni n'amamiliyoni kubera za plutonium bari gutanga hirya no hino ku isi na nuclear components to third world countries eager to get the bomb. Ibihugu bigeze muri 70 na bingahe byakagombye kuba byivangamo, ariko tuvugana ibihugu bitatu nibyo bishaka kugira ngo bifate izo bombe. These materials are stored in warehouses throughout Russia hanyuma ibikoresho biri muri warehouse and the Ukraine. Government officials byatwawe na Ukraine ndetse n'Uburusiya, not even sure how much of it they have. Gusa nanone abarimo barabigura nyina wa Russia na Ukraine ntago ibindi bihugu bizi ngo bafite ibingana iki. Barry Wilkes, nitwaga Barry Wilkes, NATO headquarters Brussels. Local NATO headquarters i Buruseli. Nuko dutangiye habayeho icuruzwa ry'ibikoresho by'ibitwaro bya kirimbuzi. NATO headquarters Brussels. Zimwe muri components cyangwa se mu bice bigize ibitwaro bya kirimbuzi bagenda babigurishanya hirya no hino ku isi. Cyane cyane ariko ibihugu byaguze Ukraine ndetse n'Uburusiya. Get the bomb. Ubu hari ibihugu bitatu bikeneye ibyo bisasu. Ni ikibazo. The Ukraine government. Ukraine na Russia baguze ibikoresho byinshi cyangwa se ibisasu byinshi cyangwa se izo nuclear components. Ntago bazi ngo bafite ibingana iki bimeze bite. Hafi n'umupaka w'Ubushinwa wakuno Vietnam harabahari. Filime yacu nuko itangiye. Mark Griffin aga filime nake turi mu mubone abasirikare hano zirimo zikina mwana. Ndagutsinze mwana, ndagutsinze. Thomas Ian Griffin na wakarimoneza cyane. Abagabo ndaza kubabereka, ugomba kubamenya. Thomas Ian Griffin, Behind Enemy Lines. Akana ka Vietnam hari za behind enemy lines nyinshi barimo baravoma amazi. What about the dock assignment? Hanyuma sakazi ko kumwaro. Commercial operating. Siko turimo muri operation. Reka ducunge bari abatipe bacu barazaryana. We are in the break. Bakene umwaka turi mu karuhuko Tahiti, Hawaii, hanari hose tuva kuba tuvuyanga gusa tu. Binwaye kisufa kuza bafite ko kwihanaguza tu. Ikindi dufite n'abakobwa beza barimo baraturyohereza. Tureba ikirere cy'uru gituje. Isi yari yacu turimo turafilinga nacya. Dufilinga nacya. Party favors, I think they forgot about it. Mwana barani batwibagiye wangu. Bibagiye ko tubategereje. Kongo abashende Yumvira ibigoryi hano mwihanga n'abasirikare dutangiranye. Party was that's it. Mari dufite ikirori n'abagore tumeze neza turyoshye mwihanga. Barabizi nawe umusa Wumve hano. What the hell are these party favors? Asmani iki kirori tugereje kiratangira ryari. Isiko bibagiye ko tubategereje mani reka turi abashyitsi bacu. Bagiye kurasana ariko ngo ni ikirori. Babonye amazi aho ngaba
tayari uko arimo aramusukira izuba ryabacanye bari ku kiraro hakuno hari icyo yumvishe kugira icyo yumva dore kirimo kiragwa hakurya ati barimo baravoma amazi ubu bibagiye ko dutegereje ikirori ko batazi Alright, you're cool. How about your buddy? tuza muvandi tuza Where are you? uri hewe wowe kandi Good. aha ni byiza cyane that's good Keep coming. ngwinuza komeza uze keep coming Nice, keep coming. byiza keep coming ngwino urakora iki Don't talk. ntuvuge ceceka ntuvuge upa no ha sara moment behind the enemy lines come uyu nuko yamanutse mu magezi byiza sweet bibutsa ko aka nagakoresho ka DJ Sarika muri business studio ngo ni Ngozi na DJ Mwanya muri Magic Studio Kirundo Chris Mukay ndetse na Jacques muri Super Sound Studio Mark Carton nawe akarimo neza cyane Mujandiri nawe akarimo bimeze bite filime yacu nuko tuyitangiye ku mirongo y'abanzi Hilary Manchi umukobwa muto cyane ariko barashaje tu ari nko muri za 50 ko iyi filime yakinwe mu 1997 Coaching Games nawe akarimo neza cyane Maurice Sanling akarimo uko baza bandi barimo baratega nuko filime yacu itangiye behind enemy lines abasarika mbasigaha ngaha G Adams Gifford nawe akarimo neza cyane Licky Dani na GP Chanchon Sam yakoze kutwambaro ukamenya yuko off style aba habaye neza cyane off style akora mu nyubako ya Chic muri 0 umukene wampamagara kuri 078 09 87 15 off style offset yakasani man harakwambika neza ibi nari good fine barimo baraza babagera hano hari n'abandi bari guturuka hakurya uko ziza hari akagenera abarinzi banjye bari wa where is my god Zehara Spank Monalika amazina y'inyakuri Spank Monalika Oni Monalikans ntabwo se Manikan ubivuga ushaka Spank Manikan uko nyine Manikan Spank Manikan hakurya bavayo banabo bavayo munsi harimo igikomando Mike ihangane gato Mike uraha yitwa Mike Come on, boys. mugere basore yerekana ipinda bakomeje kugura ibitwaro bya kirimbuzi nuclear components undi munsi arimo arareba Now, my triggers. hanyuma imbarutso zanjye ziri he my triggers Nuclear triggers. hey imbarutso z'ibisasu bya kirimbuzi nuclear triggers yazibonye nimuze yalo reka ngo ipinda bitwaye ikisi kwaje tayari uyaje gufata ipinda rebye hasi ese mama burya abajeni tugiye kugura abanetse imitwe umenye umwanzi ntumubanze yakurangiza agira atya burot sasu riravuga yabatangiyeho Spank Manikan amazina y'inyakuri mugenda abashenzi bijya nabi kumbe hakuno Mikey araka Ganda muze bamenye kwitako sasu iratangira
isasu iratangira mu gisagara tayari hakurya baraturitsa yarangije apakira iryo apakira uripina ngo riramanuka ndani mu magazi Munyarwanda filime nuko itangiye kiswe behind the enemy lines bararebanye acawarcyo ndi umukomando nuba baruzansange mu Rwanda giraca arabanusha Mike iruka Mike ciao ngwino reka ngo covering Mike kamurasa umugenda caho soja boy baramucucumye yaramukavaringa Mike tibika kwamira hako kwaza neza mwana urakaza neza dutibika rero tugenda aha tujye gufata ubwato tayari reka ndebe ibishenzo wagira ngo ni impanga utunga baturimo turaza Mike barimo baraza mani amasogwana make cyane arabanza locking a box amasogwana make cyane umusa barimo baratwegera ariko mani barimo baraza nimo na codinga byakunze aka Jones guceho umwe yitwa Mike undi yitwa Jones twagiye sasu riravuga Mike ngwino doruko bato commandos come aho basimbutse bari bahateze mwibuka ibi biza byiyahura Mike twagiye gera hano hari abarimo baroga n'abaguku n'abana barimo baraserutse batazi kwapiya bariko bari kuvuga dore baturutse hakurya commandos yari baraza yirukanga abaguku barimo guturuka hirya sinzi bisasu bisasu mwana yamagaye mama sinzi babasaniye ku mitwe yari marirukanga ujye hasi amatagati y'unguyu shyira muri tagati turore Jones baramumennye Jones baramurashe bullet urashe nde wowe hayo latawe baramurashe nyagasani karandasha abajenzi mwana Mike aguruka mwana ihangane tugende twende As soon as I rig up. Come on, you understand? Let me keep these guys down. Barachaza. Give me a hand. Mwana tugende ngwino. Talking about, give me your hand. Wewe mereza ikiganza wapi? We don't have Ngwino man Jones na mwana ufite. Feel now go. Wowe ufite amari yo kugenda inyibagirwa. Genda man. Yaramukomye amanuka cyo. Nyagasani. Jones arasigara. Bamurashe ntiyabasha gukomeza kwirukanka. Jones ngwino. Umuguzi arawumanura. Nundi aramanura. Aryama ahangaha. Nimiraha. Bamufasha ari muzima. Jones! Giracha! Manukana n'ibigoryi mu magezi. Kumbe! Uyu nguyu! Bamuhaye ndamukanyo. Arimo aracika agenda. Ntumaze mugenzi we biragenda bite? Nuko yafashe inzira aragenda. Atandukana na mugenzi we. Asize bamurashe. Sinzi kararokoka. Aturore. Imiraha. Yaje hano. Angire nta undeba. Abaguka inyuma barahari.
irarya imbarutso yazitaye mu magezi zibana hakuno nuclear triggers nangije nawe nuko yamanutse. Iki ni ikijobo mwabantu mwe nta n'umuntu maza ngo ukora iki mfite akazi kahe na akazi dora akazi urasa umugenda nta tageti mugira barutso hakuno tayari ndege agomba kubafata kuri landing point yaraje barutso zaguye mu mazi isubira azizana nukuba agiye kuba yatinda yaje yirukanka imbarutso ziri he mani ni ikibazo tugomba kugenda nazijugunye tugende tujye kuzana Jones ari hakurya hariya nkeneye imbarutso we tugende hariya we musirikari uri mu biki ndamusiga inyuma wa mushenzi we urabizi amabwiriza ariko ukuntu bameze mani hindura indege we zamura indege tugende amabwiriza nuko nyine usiganye murasigara ntabyo kuvuga ngo urabona ngo kandi ngo byagenze bite byaramubabaje asize inshuti ye magara bari bafitanye proje zo gusohoka ku mazi ku mucanga ku Gisenyi bimeze bite behind enemy lines arakwereka Tahiti umwaka utambutse haciyeho umwaka umwe yibere ahangaha Mike Do the lines. Shove off. Kobe hakuno dore maniga ni cyasarika sarikara mani mumfashe hano ka massage karakorwa. I ain't paying while we sit here while you're trying to start this canoe. Ako mwana ko nishe bite byanye ko mumbangamira On the wheel, all right? Ako ushaka gutwara cyangwa ibyo ukora byanze cyangwa waretse kumbangamira wa mushenze. Up a beer. Bafite ubwato bumeze nk'inzu. Hako musa wanza niye byeri mani nk'inkwera. Ko nubundi nyuma y'urupfu nta kunywa. Kabisa. Gira cyari yayicugushira mutombokana. Mushenze sana. Musa uragakoze. Let me give you a hand there, Chiquita Banana. Oh man, abashenze ibintu bariho ni biki? Take easy. Oh, come on, let's start with the front. Abone duhere he. Waretse ariko. Cowboy, keep your hand. Hako musa. Wavanye wo kubyaye ku mukobwa. Ko se tuza ariko. Aramukubise nanone mwana. Atongera kandi. Shenze arongera kandi. Man uzi ko mwishe. Dead drunk. Arapfuye ariko no musinzi wahwere ntaga arubupfa. Another late payment. Can they report? Usara cyatwishe mwani tunamukubise. Usubwata uyu muginga zatwicisha inzara. Up top. Doni. Ari icyo nkoze. Come on, Bolt. Yes, sir. Luther, give him a hand. Yes, sir. Sarika nawe ngwino mfashe uravuze boss. All right. Church nawe ngwino sawa. Rasta wacu yitwa Church. Bakiraho hano hari yashi porampora bari Gisenyi. Yes! Hey! Woo! Chicky, Doni! Beg it for Mwana umuhungu wanyamaje kumera neza rwose ubu ngubu twagiye kugaruka hano. It's nice to see you too, Weston. Byiza kongera kubona nawe Weston. Kandi ubwo ntabyo amubwiye. Abanza sukayo. I'm gonna go. Ko mwana. Niziye ku Gisenyi kwirira ubuzima. Yes, you'll be gone by the time. Reka ngende nsubire mu bwato gatoya ngaruke nkubura. I want to take a look at. Mbere yuko ugenda ngabanza urebe ibingibi. Ubundi ubone ko nshwishwe buriza. Niyiziye Gisenyi ku mucanga kwirira sho. Uraza kumbuza ubuzima nikoye. Waruzi kirijo turi buze kurya inkoko. Not in touch with the music girl. And also, Kombe haku nanga ari kuganira. Uyaraje nyene icupa ry'amazi. bottled water. Icupa ry'amazi. job boy. Yewe dore umusirikari. Polyester blend to help beat the heat, huh? Mwana iri boga ari se cha. Fata ifoto. Kwasari kanuru nyakavuye. No. Mwana. Reminder of Muzoni we. who once lived, Sergeant. Ese nkawe. You were Saje
ndi black mwabashenze ntabwo mwana namwe mwara wa marines. You're what they call washouts. Ni mwebwe bita ba washout. You find out why we washed out. Tunganwa n'ibyo uvuga Saj. Went there. Hey, just out, tight ass brass. 5. Ya muri saa 5 man kari akatafari kari hakurya hari. We uri ani Colonel Wofi wa mushenze arabana. Yeah. Girisa kwa Ngland. Yego. Where your op went sour. Intelligence thinks our friend the general's trying. Naye uvuye kuri land point. That shithole. Ukeka yuko za Kryptonian za plutonium ariho zirimo zira. And then last week zirabarizwa. Shot those. Ibyo byafashwe na satellite cyumweru gishize. Jones then it's him. Uyu ni Jones nyine urabona nimba ari we ni wahubwo ibuga urashidikanya. Wofi urana ukora iki? Positive ID on Jones. Ushaka kugira umenye ibya John kari muzima cyangwa ari kintu ugambiriye. Cyangwa uragira ngo tujye kumuvanda. Even be here. Ukeka ko bitabaye ibyo nakabaye ndahangase. Langley at the Pentagon. Hari benshi muri Langley bakeneye kuganira kuri byinshi ariko nanone tugiye muri ibingibi byabari bibazo. Wall expendable. Wagira icyo ukora? You might get a second shot at those triggers. Ushaka kongera kugira amahirwe yo kongera gukora kuri zirambarutso. Intelligence on the prison. Hano hari amakuru comes out alive. Yerekeye kuri ya gereza. Gusa ngo ntawe ujyonga garuka ari muzima. Amenye inshuti yanjye kikiri muzima. I want a chopper at a designated Nene kujyayo nakene indege igomba kuba aho turaza gura neza ku gihe nta kindi diri rakoze. Consulate. But remember, cyane rwose ngayitegure. Neither is Jones. Ubundi bize kuza nyuma. Fuck this one up. You're on. Nene kugira ngo ugende uzane John cyangwa se uzane imbarutso. Urabyangiza uraburi wenyine. Aha, sawa. Hey Wolf. Asundi Wolfi. This warm and fuzzy attitude. Nesika kara kantu koroshe. Umuntu afashe nk'indege akagenda. Akaba kubura tugaturita tukitara ari kibazo. Approved. Ariko ibyo ntago babinyemerera mwana umusa. Wegenda wenyine ubizambye karakubaho uri papu n'imame. Bimeze bite? Kumenya ko inshuti ihari itapfuye sinzi ko yaryama ngasinzira. Yarapake nta nibyo gutinda. Fred, how long you going to be gone? You can't just go. I mean, what are we going to do? Ariko mwana turabasa nimba ugiye twe tuzasigara dukora iki? Going to do plenty enough. Iryo boga rijanye muzaryiteho neza mujye muri kora amasuku. Sibyo? I should be back in a couple of weeks. Other than that, byumwero nka 2 ndabangarutse. it's okay. Here. Hanyuma All right. Queen wanjye muzamwiteho neza, sibyo? Ujye mukora amasuku. Tugaruka Vietnam. Vietnam yarahasesekaye. Umukwa asesekara. Amagambo arihuta. Ifoto ye yageze mu gisagara kare. No, I'm busy. Kombe hano hari yitwa Freddy. Ni umumotari mwiza. Have me, sir? You got air conditioning? Ukeneye se agakap? Bitwaye iki se mufitemo air condition tugende. Tayari. Gizi gahunda mu gisagara. Long time no see. Igihe kinini tutabonana baraziranye. Igihe kinini umusa. Long time. Long time. Betukira aha. Do. Matthew yaraje. Amazina nyakuri y'umukobwa Matthew. Excuse me, I'm looking munyihanganire. at that boat. Ndimo ndashaka nyir'ubwato. That's strange. Nyir'ubwato. Got Mike Weston on that boat. Nyene Mike Winston. On a boating operation. Naho hari ibyo arimo urumva. You know Mike? Afite nk'icyumweru mu adahari. That's your name. Uramuzi se? It's Cat. Witwa nese? Nitwa Cat. But inshuti zanjye zinyita Cat nyine bari kunyita nyine. You. Oh. Well. Ding ding man Musa. Sim up. Uraza nikagiye kuba. Chiki nawe sirabona ari hatari. Sunset Cruise. Look, I really need to see Mike Weston. Nkeneye kubona Mike Winston. Two daiquiris on my tab. Chiki nta kintu wadutegura kukameza ko mbona hano hari icyana gihiye uyazana ibyo by'imikino. What'd you say your name was again? Harya yavuze ngo witwa nde? Donnie. Nitwa Donnie. Donnie. I need to ask you some questions. Ngiye kukubaza ibibazo bike. Answer them. Uragira ngo ubisubize. Persistent flame wine of yours. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu biraza kukorera sibyo? Ngiye kukubabaza nabi cyane. Ndahari kuvuga wariko. About that train. Ushaka kunywa iki se? Fati kigorye. My name is Catherine Weston. Nitwa Catherine Weston. Mike Weston. Ndimo ndashaka musaza wanjye Mike Winston. Be her. Ubwo nimba bivuze nyine ni mushiki we. I think I'll take you out. Yewe ndakeka ngomba kukujyana mu bwato. Boy. Good boy. Come hakuno do. Dore intambara y'inkoko hano. Tayari.
wakuno nganda. Is this all you have? Ngana ibindi byonyine ufite kweli? Alright, between me and the triads. Tell them I need a detailed babwire ko nyene ya makuru afatika pana kusaba foga ntango bongo che. I meant to go with you. No. None sura genda wenyine mwana umusa. You and I don't talk anymore in Vietnam. We ntago nyine kuvugana nawe nundi muntu wari wese muri Vietnam ibisimbi keneye. Se mwana wabikora wenyine. Stop bullshitting me, Mike. The two of ushaka kujya gutabara Jones wenyine. Umuzi ute ko ntize muvuga. Ugiye kujya muri Kwanlan ninde wundi uri muri Kwanlan uretse Jones? Mugengara rangije akirana. Fata aya amafaranga n'itike. Fata umwanya uva hano ugende nta bibazo bya nkeneye. Ejo mu gitondo ngomba kubugiye ndagutegura kuntu ugenda nta kindi. Ejo mu gitondo ngomba kujya mu ndege wimbwira ngo ibyo kujya kuvana Mike muri gereza ngo uraza kumfasha ngo ugira uti. Okay. Sawa. You know Munya-Philippine. What? Yitwa You sound like it. Moni Confiado. Man, iki. Uri kuvuga nkaho udashaka kuzagaruka tu. Uvuze ngo nawe ugiye mu rugamba rwo kwiyahura. The key to this room? No. That's Mike's room. Out of my way. Nako se none se hano iki ni icyumba cye nta muntu ugicinjiramo. Imushiki werekanye ifungura aragifungura hano harafunze. I'm concerned for you. Yeah, it's our collective asses he's gonna. Nyine urabona nimba ufunguye hano udutafari twacu azatudihana garuka. Bombe hakono. Who's that? Uyu ninde? It's Jonesy. Uwo ni Jonesy. Tactics training officer. You were in the military? Why does everybody keep saying that? Wongo ni mubaya cyane. Mwese mwari muri kumwe mu gisirikare se? None se ameza ati bimeze biti? Yarapfuye. Cyo batazi ka kiri muzima niwe bagiye gutabara. Bombe hakuno Freddy. Yaraje yigendere da. Ubwo ari bibazo. Kombe hakuno nyamunini. Arimo araporeza hano. Ubunyobwa yaburiye koko. Check. So, how come you guys aren't in uniform now? Hanyuma ko nta uniform mwambaye. Ibyo byari ibya kera abantu. You didn't like us very much. Reka ibintu byo kwambara uniform nta bikaze turaho ngaho. Shit out of us. Ni ibimarine. But he did have us arrested. Nta mikino wazi ubabwira. That's true. Why aren't you guys in jail now? N'abasinzi n'abarabibero mu gisagara nta kibazo bakangisha. To freedom. May our days be long and lazy. Bibyawe n'ukwinywera tu. Nta gihe cy'akazi gihari. Check me. Ndagutsinze. So, what do you guys do? None se abasa mugiye gukora ikirero k'inshuti yanyu idahari. Well, we're just hanging out in Tahiti. Ese gukora gake tugategereza akagaruka kariwe boss se. Azaza ryarisi. Ntago tubizi man. That's right, I guess. Newe ni gihe azakekera kari cyanya cyazaza. Yourself some company. Ntakuntu umeze ariko wagira ngo nta kintu muri wo mwana. Bisa nkaho mukeneye umuntu muri kumwe. Ngaho mubanze mujye kuryama tuzaguma niteka. Mu gihe ataraza n'abajenze. Kumbu yarahanga DC. Aribuka kuva ku itangiriro. We na mugenzi we. Gahunda yabaga ari fresh bakoraga akazi neza. Ariko yaje kumubura kubera ibyabaye. Gabo twatanyanye filime ibi byose bikamura byibuka twabibonye. Baramurasa. Arimo arabyibuka. Arimo arishinja kuba yaramusize inyuma none uba akaba akiri muzima. Ariyo mpamvu afashe yambere kujya kuba yamurokora. Gusa hanagiye ni nko kwiyahura tu. Kiraho. Polisi hasi. Polisi yamugezeho uyu nguyu. Genda gake. Tangira kumusaka. Rebe filime witonze. Ugakigira mu gihugu cy'abana. Arabaseka. Kombe. Araka. So we found. Yabaye. Nyakwa ntacyo tubonye. Sawa, found nothing. Azano yitonze. Check the bathroom. Mureba aho ngaho mu bwiherero turebe nimba ntakiriye. Gerayo hari icyo yavanye. Found this. Dore icyo tubonye. Urimo muranginisha ariko. Tayari. Iyo bagutanze abagabo nta mikino. Isi ubutasi si ikintu. Baramutambikanye. Uguzi cyaha cyo gucuruza ibiyobyabwenge mu gihugu cy'abandi baragukanyaga ngo winurore.
baragukanyaga ngo ngwino urore yarumiwe kumbe this Fred arimo arareba undi tutagira icyo ukora ngaho caho genda genda mukanguka basa mukanguke wake up slang Go for you. nabisindwe muze hari telefone yanyu ihari Who is this? ninde uhamagaye se kandi Okay. Freddy Oh shit. umwanda What is Which? it? Is it Mike? woni Mike Mike's been arrested. Mike ngo yafunzwe tayari bamufunze Trigger yambuye cyangwa se imbarutso yambuye abashinwa ni ikibazo General yari agiye kwigura imbarutso n'abashinwa arazijabura Nichazira Agent Mike Winston. What is the mandatory sentence for smuggling drugs into my country? Wabuzi neza igihano gihabwa umuntu ucuruza ibiyobyabwenge mu gihugu cyanjye reka da ubuzima bwe buragenda gusa chef wa police hano na judge ni inshuti yanjye fresh He's going to hand down a death sentence. gusa tu bagiye kukwica I want to run that by the US consulate first. twavuganye n'abantu b'Epfirias Leaking back into my country. baze kubona umusiya agent aza hakuno mu gihugu cyanjye I'm in no hurry to have you killed. gusa ntabwo nshaka ko wicwa vuba ukuri nuko To have you flown back to Tahiti. nshaka yuko rwose umurambo uza gusubira Tahiti nkaho wari uri kirarya harako yateye target aragafata ndebere ni umusirikare Triggers that you stole from me. nkeneye Intelligence has imbarutso wanyibye birangire triggers in bana ba boss banye ntazo bafite se ndazigwa gute rekera sha case never left Vietnam. uyu ko avuga ntago abyumva mbarutso I have no idea what you're talking about. ibyo uvuga ntago mbizi Weston Why do you think you are here? urakiye kuranga gukora iki utabara Jones Where is he? hari hesa ahubwo Back the triggers. zana imbarutso Can fly out. nembe ebyiri ndabareka muve hano mufata akadege muce mwigendere Sitting- arimo arivana amapingu koze sha Body bag and cargo. ndagira ngo Some body bags, right? umbwire ushaka kuzasubizaho imirambo yacu cyangwa ushaka kumumara ari muzima ako sha wenyumva The war between our countries. intambara zari hagati y'ibihugu byacu Amerika na Vietnam zararangiye When I tell you, we are not arming against. nyizera nimbikubwira ntago turimo dushaka guhangara United States ndavuga Amerika Given some false intelligence. baguhaye amakuru atarayanyayo Here's did make it back to my imbarutso ntago nigeze nziha abankuriye thing to give you. rero ntacyo mfite cyo kuguha Either does Jones, but yaba Jones cyangwa undi wari wese nta na kimwe dufite cyo kuguha Well, I see. ndabibona ndabyumva rwose How regrettable. bega ibintu byo kwicuza Failed to take advantage of this small conversation. birabaje kuba mu kiganiro tujyaye nta kintu uvanyemo kweri It will kwera ubwoba sure if you have ivana amapingu this man here. uyu mugabo uri ahangaha rero He is Dr. Liu. uyu nguyu yitwa Dr. Liu Mike He is not really a doctor. uyu ntabwo ari umuganga wa nyawe he is not a doctor dore icyo yakuruye kabono munyoku saidi kamatogisi na safara kamarakaside ko bivuga ryo safara kamarakaside gamba kuri mutera Tarichi Tarichi Nemo mora se mucyane ari muzima Vudu muheto Dr. Liu Nana kwari kukimutera suka bucinteye Genda gace Niza bucura Mike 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 Kick Muvuze aramu mwabajene muvuze aramu Usare nta micunano Soja boy Kume Yabati nini General ari itsimba Mu gihugu cy'abandi Mu gihugu cy'abandi Gungu Uyavayo Ushyiramo imbere ugenda Amaboko hejuru Nyashyize hejuru Ariko hari icyo wibeshya ko ndi umusirikare Sore nta mikino Musore nta mikino Umusore nta mikino Jana yabonye akana afite ubwoba kandi haruguru abasirikare barimo baramurasa yararebye yibuka akana kamaye kati mama umwaka ushize hari akana kamagaye mama ntumbaze ngo byagenze bite
marasa muriho atsimba maraso caho fast gucunguza uryo mwete basi bahamagara abasirikare ngo baze batanga ubufasha kumbe hanze abasirikare generali kumbe ku kibuga cy'indege hari abinjiye mu gisagara hari abari mu gisagara we Fred cyane US consulate now. Fred, hakuno sister arimo kugenda hamagara question. ashaka ukuntu bakufasha hakiri kare Wants you to do. tayari That way no one gets hurt. bomora ntawe uri buze gukomereka icyo bari banze yari yanze ko bamutera n'undi barakimuteye bamushenze we ugiye kujya iwanyu mu rugo hashyashya hakosha Right here for you. abasa turabategereje mani banyitamu Okay, so who do we talk to? banyitamu Well, look who's here. yewe reba uri ahangaha What's doing here? murakora icyane mwebwe Talk to your colonel now. ugiye kuvugana na kano wawe Pick up your little phone there and Get him and his pleasant demeanor out here, soldier. dukeneye ko tuvugana Damn, but I do wish to. yaba bihorere nkeneye kuvugana na kano Sergeant, my brother, Sergeant. highly decorated Marine. musaza wanjye ni umumarine rwose ufite amapeti ahambaye cyane Really need to talk. wanze kumugana na koroneli wawe byakubera cyane once corralled. reka ndebe icyo nakora rwose ntacyo ni gute umwiza namukatira se ikigo gikira The U.S. government is doing everything they can to get ni him. Blackley Our attaché is running back and forth. Look, my brother. baje gutanga amakuru Being here is not a help, Miss Weston. If anything, you're going to attract the foreign. wowe ntago akeneye kugira icyo bakoraho Expert. yarambwiye ngo najye nakagira ikiba ni ikibazo Drug addict. ibyo ni bya ex-marine byabaswe n'ibiyobyabwenge Right now, Weston. abo ntago nabohereza ku mishoni nimba yagiyeyo ubwo biramureba rwose mureke yipapa niba You are so full of. ako mwana uzi ukuntu nitwe ngewe Sergeant Blake. wuzuye umu Blackley Conference room, so they. inshuti zanjye bazivanye ahangaha ukagira ahantu zinjyanira Sir. uravuze nyakuba Blackley Sergeant Blackley bamvane mu maso rwose ugira ahantu banjyanira uravuze nyakubahwa wasarika rugira akavuyo shaho ube hakuno muri gereza abasore barabazanye gereza irinzwe cyane gereza ifite umutekano cyane gereza ahangaha niho Jones afungiye dore ibihabera wagira ngo hari laboratoire dore ibibera hano bakora kuntu bambaye wagira ngo si gereza wagira ngo ni mu ruganda wagira ngo ni mu gifactory muzehe nguyo generali nguyo Is this here uyu ntago ari budufashe to soothe me? muragira ngo ntuze untoreshe icyo ndicyo mvuze ukuri ntari budufashe azanye mu cyumba cy'inama yagize acyabona hasi hari abarimo baraza sage umugoroba mwiza kombe hakuno Fred ari hakurya Luther, give me Doni yarabibonye yitwa Doni a cigarette. yewe ndabona hano hari ikibazo wampaye akantu ko kwinywera amani kombe hakuno chachi rasta wacu araha uyu nawe ari hano barabarinze nk'abarinze abanyabyaha akaragatambutsa bite mani nese ntabwo najyanye ngo ninywera agafege genda unywe ifege kunywera itabi mu bantu ntabwo byemewe aza hano aza kunywa itabi ntumbaze ngo bari gupanga ibiki icyo gitaha kuno harimo urwandiko n'iki numvirize bimeze bite none nibandira ibi cyane bo bahoze ari abamarine ex-marine yewe dukeneye ubufasha rwose turi mu byago beha kuno Mike baramuzanye niko bitana mwe ni Jones ndakaba Mike na John uko nyine n'abakomandari kumwe ni Jones Mike ariko ni Mike na John
bitaza kubacanga uko ndi kubivuga. Bamugejeje hano turabasha. Yewe uzanye ikisemani zana ya petrol Musa. Zana ya petrol sha. Izi nkweto ndazitsindiye. Toka kure wakibwawe. Hako sha inkweto turazitsindiye. Toka kure wakibwawe. Yahita hwera. Nkweto turazitsindira mani. Chugunye ikigori cyo. We! Tuza. Tangira kurwana cyagera. We ni umusirikare. Ni umu ex-marine. Tuza. Dore umusore. Mike. Kumbe sa dore Jones. Jones. Mike. Chaya muri cyara moyi. Ukubita n'inyi n'umwoshi. Ukubite. Dore jari rahanga. Urapfuye. Fichi. Genda gace. Soja boy. Garuka. John nabyivangamo. Ewe yatawe twica umuntu. Kira mwambara. Tuza. Genda gace. Funa umuheto. Hayiga zatawe. Kishe yatwizeraga bari kubise. Biragenda bite. Behind the enemy lines. Abakoza. Boss, you want to keep your boots? Tujya hanga mwana turebe undi uragerageza kutwataka. Avuga iki wabo? Baratuza. Murabizi. Fucking entertainment. Turimo turabaryohereza. Barimo kuryoherwa na show. They enjoy the show. Murabizi. Turarwana bakishima. What the hell are you doing here? Urakora icyano se kandi. I rescued you. Nje kugucungura mwana. Job so far. Yeah, shit. Akazi ko munari ndyankurye se. Iyi ni ndyankurye. Sawa? God, you weren't here. Nakivuje ko dakabaye uri ahanga. I know I'm not dead. Gusa nanone sinzi impamvu ntarapfa ngewe. Uzigiye maze hano. Urakeka baratumye ndi muzima kwera iki? It's me about his nuke triggers. Uyu mushani ngo ni ngayi. Urakeka yaratumye ngumana ngora iki? Ntakene imbarutso. I dropped the ball. Cyane. Imbarutso nazijugunye. Imbarutso ntabwo zigize zisubira nayo nanjye. Narazijugunye rwose. Ziracyari mu gihugu cy'abanyamahanga. Kumbe hakuno. Abara batwaye. Aba ex-marine babaswe n'ibiyobyabwenge. Bashaka kujya mu gihugu cy'abandi guteza ibibazo. Ibi ni ibiki? Ibi ni iki? Kombe wibuke bahaye urwandiko Freddy ngo bari mu byaga bafashe. Sari karibana reba gutya. Bakatana Freddy ngo uyu hakuno. Kwaje tayari yapanze ibintu byose ni ku mubare. Kwaje polisi irabatwaye abo. Polisi mube mu nzira barabakuma. Wagiye mani wanyita Sarika mani wacu ni Ngozi mani Musa. Ubwo urande ngewe binjira hano abashandi sana. Rocket yarikanda pataho. Tujyana navuye mu nzira ariko mwebwe ubundi mubayeho muti. Barakubeshye. Umve hakono ibintu byose ari ku mubare. Gizo Freddy karabaye yacano barakata. Ariko mwana kimihandi komere kugorana mwajya bagana kombe. Hello abari bantu busa turabakomye wangu. Bobe Keman byeri ni iki se? Dushaka kuba byari sanga kanya mari turi mu bibazo. Oya ndimo navuga byeri
amacupa ntumedore umuginga afite imodoka irimo amacupa harimo ikazi rebe nawe jugunya agakwepa genda gake nkwereke Fred genda gake 1 2 3 barijugunya hasi byo turapfuye imodoka iratoboka turabahaye abajenzi filmira behind enemy lines Brock yararakaye Soja boy imeze bitumusa yega datawe abajene n'abanyakavu ni ibisirikare abasirikare n'abakunda gushende zana baca bidagurete barabatsimbye barangije polisi barayikaba bareka hakuno urarenze mwana urarenze. Why did Mike come back to Langsan? Ndajya nkubaze kuki Mike yagarutse muri Langsan baramwicwa byagenda kose Here to break someone out of Congo. haro yaje kucungura muri Konglan prison muri gereza ya Konglan ninde? His name is Jones. Izina rye yitwa Jones. Jones, he's alive? Jones aracyari muzima kandi bana muri gereza highway birimo birahayurira. Closest guy to weapons grade plutonium. Wose ngayi turamugiraho gute kugira ngo atureke tujye kuzana plutonium? He's moving around a lot of toxic shit. Is he going to be able to reverse engineer the triggers if he gets hold of them? I'm like, don't. Witekereza byinshi mwana we turashaka kuri tuvana Mike ndakwinginze wigerageze. Information? Jonesy, I'm not giving. Ibi ntago nabasha kubyihangana ndabizi mwana Jones ntago nakuremerera. Man ntago uzi kuntu bikomeye uzi ibintu nagiye ncamo. Around here. Man nararambiwe kabisa. Breath. Humeka. Just need to hear what you know to get us out. Ndagira ngo umbwire icyo uzi kugira ngo turi ko twava hano. I know that. Nzi neza ko It's okay. Forget it. Ntari wasi tubyirengagize. Uzabimbwira nituva hano sibyo? Gake gake. Wimbwira. Yagize yahamuka. Okay. Urabasha kwihangana cyane ndihangana mwana musa reka ndi umugabo. Byiza kujya kubona umusa. Tuzongera dusubirane mwana umusa nkuko kera byahoze sibyo se? Wongera we Jose narinzi mwana utagira ubwoba. Usa ariko light it comes through those windows. This mataraza gacari amadirishya. It's so beautiful. Birebye bibari byiza cyane. Wareba hakurya ngeyo. Rimwe na rimwe. Sometimes I just float away on it. Ciao gutya. Niko kuntu bareba hanze bakarebera kure bakiraho barenje yari ikanga ko umugabo yikanga gutya biragatsindwa n'uhoraho. Kubona umugabo yikanga gutya biragatsindwa n'uhoraho. Don't think about me. Mike hang in there. Baje kuntwara ni bantwara ntugire ikibazo. Yewe data we yari kanze. Ninge bashaka tundabizi. Kuza kwitsimba mu buri n'ubundi. Nibiki bijya mbere ariko. Baje kumutwara. Ciao tugende. Ciao tugende. Nyagasani. Kumba wararado. Doraho baciki. Dorabararaho baciki. Wow, this place is creepy. Bega hantu. That's why it's safe. Omura. Ntabababona. Hari umutekano. Nimuze. Hari byavuye kubazanira. Byose byateguwe. Ejo mu gitondo turaza kugura boro zose dukeneye. Mike left me some cash. Thank you, Fred. Hari amafaranga Mike yari yampaye. Urakoze mwana musa. These men selling the plan are dangerous. Gusa abantu bagiye kuba batugurisha mwana ni babi cyane. Ni ba Troya Demand n'abarara. Tayari. Hari bari gutoca ringa. Toca. Yarabyumvishe. Yumva ni ikibazo. Uyenze bari kumutoca ringa. Gwino sha. Gwino tugende. Tugende wa mushenzi. Tugende. Nyagasani. Sira hangaha nawe.
General. Would you happen to know how much plutonium will it take to blow up, say, New York City? Ushaka kumenya ngo ni plutonium ingana iki yaturitsa umujyi wa New York? Probably won't be tricky. Byose birandeba. Next morning. Nabone nta cyabuze imihanda gukomeza kugendwa. Koko ndakwemera man Mike. Uragatangaza gusa nyine imbarutso zanjye. Let's get it on. Turimo twangiza umwanya ariko. Personally, ukeka ko nabikora ngiye nyine se? Ntabwo ugiye kuryoherwa no kureba ukuntu ugiye kuba meze yewe. Ukeka ko wowe hari uwagufasha se? Bariya. Mongerere. Bariya. Baramutwara. Tumukubite kandi abyemeye. Tumujwigirize ubundi amenye ukuntu Yesu agira neza. Yigira karakajya. Baramuzanye. Baramuziritse baramuzana. Tayari. Bamugeza hano. Mugenzi warabambye nduzi ko ari ukubamba. Banayisi nijoro. The smell. Iyo mpumuro uzi yariyo. Before you get used to it. But we're lucky. Wasanga utaruyize ariko nicyo gihe ngo uyimenye. Gusa turabanyamahirwe. Hey Mike. Mike imeze bite? I'm right here. Jones ari hano. Apparently, you did not tell your friend what. Ndi hano mwana musa. Now, I'm appealing to you directly. Ubuse ntago aricyo gihe ngo ubwire inshuti yawe ngiye kubwira byihuse cyane. Imbarutso zanjye ziri he? Don't tell bastards a thing. Mike. Wamushana ntugire icyo umubwira. Mike, imbarutso ziri he? Uri igisazi. Be right, Mike. Ntago wambabaza sibyo? Too many times, right, Mike? Babikoze kenshi sinavuga nawe ntugire icyo uvuga. Mike, can't hurt you, Jonesy. Niba mbabaza basi nyine suku basi urantabara. Right. Oya. They can't hurt you. Ntago natuma kubaza mwana umusa. I'm the man. I just rolled up the Man, ndi umugabo ariko nanyu ubyibuke mwana umusa. Irumva ngira hano imbaraga zanjye zigarukira sibyo? Jones. Na curaba. Bamukubise ishanyarazi. Bamukubise ishanyarazi. Jones. Nyagasani. Jones. Wanyumva mwana umusa. Oh god damn. Mwanda. Ni kibazo. I'm beginning to lose my patience with you. Ntangiye kurambirwa mwana umusa. Gira se nyine. Hamunaga makana. I'm gonna rip your fucking heart out. Umutima nzawuturumburamo. I have no heart. Ko ntawe ngira se. I have no heart. Ko ntawe ngira uzawuvanamo gute? Dr. Liu, proceed. Mukomeze sha. Nyagasani turi byo bamukoreye. Chris Murky mazina y'inyakuri. Semhere kuki. Kingiki kiragiramo ndani. Bagabo n'abagome. Jones nta nubwo bashaka kuvuga. Alright. Sawa sanga warekera. I'll give you the fucking triggers. Ndago imbarutso sawa ushaka. They are. And you Serious. No. I'll take you to them both. Sinkubwira aho ziri ahubwo ndabajyana aho ziri. Kandi ndajyana na Jones simusiga. Leave him here with that animal. Ntago nava hano ngo mbasigire mwanya mwanswa mwe. Sinshobora. Hey. Deal. Ubwo ni deal rero. Murekure. Nyagasani. Abagabo nta mutima nama nta santima. Kombe hakuno Freddy. Yazanya barane ba triad. Sari karimo arareba. Arimo aracungira ku ruhande. Irwa DJ Sarika. Mani barimo baraza bati. Kombe hakuno nawe. Mwipange namwe nk'abarara mani. Mwigire ni gato. N'abasirikare. Uyu mukobwa mumwibuke muri Soldier Boy. We na Michael Dudikoff. Barebye Soldier Boy. Muramuzi. Soldier Boys. Barara bavayo. The money. Yeah, well, what do we get for the money? Map of the prison, the guard schedule,
It's the same plan they used. Bashaka kubona amafaranga n'iki tugiye kwahera amafaranga. How much? Mapu ya gereza, ikarita ya gereza. Nkobanyu. How much? Nani makuru yose mukene n'intwaro. Bashaka ngahe? Dore ipinda. $2 sha. Kumbe hakuno. Excellent. You stick with them. I'm going to call Captain. Iki cyara babonye. Them deported. Kamamagare Captain Ifu. Haza fata abashenzi. Ni Brock. Yes, it's Mike Weston's sister. Ye ni mushiki wa Michael Winston. Situation if your local police would escort them to a plane. Use polisi yanyu si ibikozemo byaba byiza cyane dukorane yacu Thank you. Urakoze cyane Colonel Wolf. Urakoze kumpa gahunda. Mugende kuri yanzire hafi n'umugezi ishariyeho kapfa gusa. Urumva nta numwe ugomba kurokoka, nta numwe ugomba kurokoka. Kumbe icyoreje abasirikare. You have no way. Mwaduha n'indwara sibize ngo nta n'intwaro mufite. Nimba nta ntwaro mufite mwabashenze mwereka tubereke. Please empty your pockets of all valuables. Ibintu byose mufite mu mifuka ni mwivane mu bime. Bera ko nta ntwaro mukeneye. Nyeneye intwaro zo kubakanga. We niba mwumva ko izanye mwazimva naho murazimva nondo umupfu. Intwaro nimba nazo mufite imifuka yanyu muyihindura ubusa. Abasirikare baraje kugira ngo haza abapolisi. Haje abasirikare kugira ngo haza abapolisi. Ibyo mutwaye ni ibyo nta kindi. Mwimene. Bora barimo basohoka. Tayari. Sasa byaratangiye. Mwanda. Beniki. Sasa uratangiye. Sasa byaratangiye. Sasa abasirikare n'abarala batroyed bamaniga batu bari mu gisagara kumbo yaraguye baniga wambere iso charge fatano sha Murat Murat ayiga zatawe Hello Sasa unavuga ababona abikina nagara abasirikare basanzwe n'abamarine bo nta kibazo babwira arayitsinduruye ni Doni we yitwa Doni apana Dani Doni barabazengurutse baba mani ntabwo nari merutse umwitozo niyo mpamvu ndimo ndahagira mwana umusa sarika nanjye nari narigiriye rwose ku mashini sinkubeshye nabaningaga ingozi nabaningaga we muri business trade ariko nta kundi sasu rigomba kuvuga arakasarika Hello sarika nta kibazo mubwira na bagenzi be Mama Flori ayiga zatawe ko nta mikino turabamaze minota mike cyane bataye barayirimbuye basore nta mikino bapfuye cyangwa cyari muzima. What the fuck was this? Freddy ibi byose ni byiki General and the guy's man. aba na basore ba General Ngai. How the hell did they find us? None badubwiye n'ikiko turaha kumbe Good guy coming out. Good guy coming out. Umusore mwiza arimo arasohoka rwose nge ntari wasi mwanda wera. Sarge we. When is Sergeant? But we got guns now and we're not going with you. Let's go. Man, urabona ko dufite intwaro no ntabwo uri budutware. Man, muze tugende noneho. Hang up. Jya kuvugira ku cyombo. Buretse. Hold you. We, ntawe ngiye kubatangira mwanze munyumve. Ndakumena. Colonel Wolf. Colonel Wolf. Here is a lot worse than I thought. Sitwasira ngaha ni mbaya cyane byo tukona bitekerezo. Kigorye. Basire mu ndege bacyure. Soldiers did. Polisi ntago zaje n'abasirikare baje. Umva Sergeant. And is expendable. Man, Mike Winston expendable. Wimuta umwanya. Sir, they're escaping. Barimo baracika nyakubahwa ndaje. Enforcements, huh?
Uvuze ngo watufasha se? I'm coming with you. Ubufasha bwese ko mufite bungari nyenyenyine. Turajyana. Ushenzi. Sawa? Oh, one thing. Hanyuma ikindi kintu kimwe. Ushenzi. Menyera nkandi. Ako ngako ari ukandimo. Mani we kurwana ntago ari byo kurwana ntago ari byo. Dore nta mikino. Nzakurangire njyewe. Barangije bacaho. Parara nta mikino. Behind enemy lines. Behind enemy lines. Gace bucece. Kumbe hakuno uko barimo baragenda barakwereka bitaruye. Ndimo ndabareba ntapfuna mporeza. Kumbe harabaje kwerekana imbarutsano ziherereye. Filimi na cyatanyi nakomeza porampura gace. Bibutsa ko nagakoresha ka DJ Sarika muri business studio Ngozi, ndetse na DJ Mwanya muri Magic Studio ngo mu Kirundo, ndetse na Jacques muri Super Sound Studio mu Giteranyi Centre. Bimeze bite abantu mwese muri kurebera filime muri sale kwa Jacques? Ndabasuje cyane. Wara mu kiganza mugenza mu geti bikwaye bidagure teravuze ngo ngusuhuze we uzokomanda baba Out of here. Apana nka rwa Jacques rwirwa mbwira bidagure. Follow my lead. Ariko ubundi buriya iyo udasuhuza abakiriya banjye uba wumva ubaye hute. Tayari aba baraje gace bucece. Hey, we on? We turi kumwe cyangwa ntago turi kumwe? That a boy. Okay, reka tugende nitumara kugerayo tubarase bose bapfe. Hano bari kubagambanira bumva nta mikino. Kumba abangabo baje begera ahantu gereza iherereye, icyo batazi ko gereza bajemo. How far away is the prison? Abandi bayivuyemo kare bagiye. Ariko mwana Fred, gereza kwigeraho ni igihe kingana iki? Muri mayiro 6 cyangwa 7. Yego Yesu ni Imana, turapfuye turashize. Turimo turegera gereza. Who put you in charge? Ariko ubundi mwana nini uyoboye? Wa mushenzi wenda jango tuvana turi bazima, tuva turi bazima uruceka byanyira bite? Nyakanya musirikali. Bize ko mushenzi azaza kwitwara gutya sha. Ako koma n'umufunga mutwe meze shanga ntuza. Kumeze nka ntuza ndabigira nte? Ubwo ntuza avuga ni rwa mwanya. Wenga datowe. Kombe! Dorambushi mu gisagara bagoko bafite ambusha hano hose. Sasu ryaravuze. Kombe mbere yabo. Baba! Imbere n'inyuma. Mujye hasi. Halo! Sasu ravuga. Baparitano. Mwanya yigize umuyobozi. Mwanya yigize kapiteno. Taturore. Kombe. Ya musimbuka. Musimbuka. Kabum. Iki cyaguye nabi. Tugaruka hakuno kuri ruhande. Behind enemy lines, Vietnam. You want me going down the hole? Mr. Ngai, uzura jango ngende pfira nambaye nama pingu yawe. Nyamuja ko njya muyamvaneho. Ibiki bijya mbere ra? Muyamuvane uko nyine imbarutso se. Oh, cuffs on. Can you now, John? Si byo Jones nawe bayakuvaneho. Kombe! Kimuvana ipingu. Bakimuvana ipingu. Mike na mikino. Pastor dore kuba manutse. My hands! Go! Man, amaboko yanjye man. Bacho. Hajeze sana mazenguruka najya n'umucika urumva nacika sinzongera kwahema kandi muzajya murya rimwe ku munsi mwarya kabiri. Urumva? Ipingu yararica. Kombe hakuno. Abacitse. Ubwato bwaparitse hano. Si mama. Ashenze bacikiye hehe? Babwatse. Apo. Yewe! Nakubwiye n'abasirikare. Dore Sarika. We yarazi fitane nta mikino. Sarika muri business studio.
ingozi yarazifite ari ebyiri n'umu yarangije irwadoni yafashe indeba kure yarabacucumya ndabacucuma behind the enemy lines yarabamenye n'umujinya sina n'umusirikare wowe ex-marine rekera kurasa mwana umusa hold you fire bose bapfuye jende bakina n'abantu nta soni Direct hit. yewe tubamene namwe They knew we're coming. nitwebwe man nitwebwe urumva bari bazi ko turimo turaza bivuze ngo urumva yewe ndi igihomyi katari he katari wa kati ari he tunga imbunda wasarika kuntu rifata imbunda undebere nawe kuntu ruyifata we nta mikino waza umubwira sarika kuvuga ngo imwe ngo yifatisha amaboko abiri ngo uyibyashije ngo yagutepfiriya bimubwiye iki kaba hari akajwigirije tubamene reka bari twe tubamene ahubwo baritsi umukobwa baramutwaye umbe hakuno baracyacika aba baracyacika aha tayari wagiyemo ndani usimbuke bagiye so bwa mbere hano bahasimbukira tayari Take a deep breath. fata impumeko yawe ubundi unkurikire aha bagiye mu magezi imbarutso ziri mu gisagara hano tayari barazifashe gahunda ni ugucaho babonye ihirwe ryo gucika habe no gusubira kuri dodoyi nshaka kode karabaye fata kesi tugende mpereza hano nyitwaze wemereza kode usiga imbarutso hano twigende batureke uravuga ibiki Mike ndagira ngo twitabare mwana debere nawe mpereza box oya mpereza kode wowe ahubwo subira mu mazi ibira batangira gushwana imbarutso ziri hano byaramuhururije kandi ndebere mana yanjye undebere nawe hakuno wamushenze nshaka kode the code Shoot him. rasi ikigoryi shoot him murase hako mwana isi yarahamutse yarebye umusore kuntu ari kuvuga ari seriye ubushenze ndabona koko nta mpuwa mfitiye amasubize muri gereza bo kapfa yibuze imbarutso arazibonye asigara rwana no kubona kode tayari That's them. nibari I say we wait. kati ntawe ubarimo Dies. Maybe we wait. wasanga bamwishe ntawamenya Maybe they find us. We dig in for the night. Disappear. I'm digging in now. I vote we wait. Yeah. reka turebe mu ijoro mwana ducukumure ngenda cyeka twaba turetse rata tukagenda habona We're gonna get a second chance. ubundi iri joro ntago twamubona twebwe dutegereze tu Boats. Come on. sirikare yabwiraga ati nyamaze turategereza mu gitondo wasanga umukobwa ari abamukasi zose tukaba turangwa turi mu mandazi On him at all. He's right. gusa nanone ari mukuri reka tuhacakaze akomane sarika mumora iki ko nitonda babagaruye hano sweet home kigoryi sweet home n'ibirenge byanjye urakeka baratureka tukagenda akibona kode turabapfa yego ukubise neza Mike ukubise neza basubira nabo iki kubera iki mwimbarutso
You think the CIA? Ntabwo bizi. Wolf gives Urakeka CIA cyangwa Colonel Wolf bazi ibingibi se? do with Wolf. Wolf nta nahure n'ibingibi. Right then. Bihuriye nicyo no gukora ikintu kizima. Personally, I don't give a fuck if he blows up this home. Nakubeshye ntago nitaye kuri ibyo byose murambwira. Great plutonium. Ibintu byongo bya plutonium muri bikiri man ntago bizi ubuzima nabayemo kuri ibinyagwa. Hakimva kundi kuvuga nk'umusirikare. Over, maybe you'll start believing. Mva kundi kuvuga byakurangira numva. Thinking too clearly right now. Wese uri gutekereza neza mushenzi. Dore uko wigize. Ntago uzi kuntu bano challenge. You gave me Barantereranye. You gave me my name. You saw what they did to me. You saw. Wabonye ibyo bankoreye. Never. Barakubeshye. Cyeka ko nigize ngusiga. Yeah, I gave you Mikey. Yego Mike, yego. Once had a good friend. Enzi ko twari inshuti mwana umusa. Nitwa Mike Winston. You dropped the football. It's you that kept me alive. It's you I went through a year of hell. Nyagasani. Mike. Ibintu byose warabyangije. Niwe wakabaye warasigaye hano ntago ari ngewe. You think I know that? Urakeka ibyo ntabizi se? Don't you think I thought about that every night? Waba uzi ko buri joro ibyo bintu bitekerezaho? Mwaka ushize ari ukomeze. It should have been me. Uri mukuri kuko yakabaye ngewe waje hano. Cyane. It should have been me. It should have been me. Mama, mwana muza tugende. Abasirikare hano barafashe pose kumbe. Hano hari ikigori bari kunyarira. Mani tugende ndi umurakare nararakaye. Hano hari ikigori bakamuriye. Barakinyariye. Bagitaye umukamura. Kumbe sarika yarasetse. Yewewe umusa. My shower. Bari koga. Ibya mu gitondo biri he? Take my shower. Where is the breakfast? Nago maweze umve. Umve ikigoryi ni cyadoni. Had my shower. Where's breakfast? Baje koga. Ibya mu gitondo biri he? Ireme ziragwira. Behind the enemy lines. Such a lovely day outside. Abasa hanze zikuna ameze neza ndumva nabatumira mu kazi tukareba na ka view. Tugafiringa nacha. Jones. You gave you the code? Oh yeah. Yagwaye code cyane. Byiza. Hera mucire baramukoma. Bagawe nta mikino. Kombe hano sasa dore ka gakobwa. Gashiki kacu. Yarakabonye arumirwa. Mike yarumiwe. Mike! Hey guys. Yemwe basa. Iki bagikamurije. Ari umupangu hari Sach. American girl? Kobo munyamerika. It's my kid sister. Kandi muri karane gashiki kanye gato. My kid sister. Ni gashiki kanye gato. Tayari. Imipango yo kubakura hari ahantu ni iyihe? Kumbe mwanya. Niwe uyoboye hano. Mwanya ni uyoboye. Kumbe muzehe Jacques. Jacques wedo. Wica no gutera ibintu abantu bishinge. Kumba batezwa mbushi barabamena. Ngoma sasa. Mike, My patrol. yo ni patrol yanjye. Found your friends from Babonye inshuti zawe zaturutse Tahiti. Barabamena. Umusasu. Mufate imiriro yanyu. Yaka mukazana. Icyo tazi ko baje kubabohoza hano. The choice is yours. Mahitamo na yawe. This. Ibi ngibi Jacques arahabaye cyangwa ibi 11:15:60 11:15:60 11:15:60 11:15:60 11:15:60 siyo ko dushaka Your birthday. Isabukuru yawe y'amavuko igihe wavukiye sha Yorubabu day Hey ango sha amushenze komekira nabazi Hey Nima dashaka ko Jacques akora akazi ntacyo Jacques we agukubita byaka amatogisi
bya carbonomonoxide bya sulfuric acid washaka ugahwera. Jacques nta mikino. Open it. Fungura. Open it. Open it! Fungura. Wait. Bullet. Bivuze ngo funguye nabi byaguturikana. 01 ngo ni 01. 08 ubwo ni 08. 35 35. Sabukuru y'amavuko ya Elvis. Birafunguka. Kumbe imbaruto ziracyari ngerye. Kumbe hakuno abarara bambaye uniform. Trung Công Quy Nang. Uvichirivian. Uvichirivian now. Banana Bajon. Hong Kong. Trung Công Quy Nang. Nimugane Kigali Universal Language School mwigi ndimi mwabantu mwe ibintu byarakomeye. Your sister. Amagara kuri 0787 58 mugende mwigi ndimi tujye tuzivuga neza mwabantu mwe. Tayara barafungura. Kuma gufungura hejuru hariyo Sari Kanadon. Ababumije amasasu ku marembo nawo birwanaho. Bisasu mu gisagara. Mulinda banka. Galo. Sasu ratanya mu gisagara. Abari hakuno. Kaguru kamwe. Nyamwi hino. Kaguru kamwe. Nyamwi hino. All right. Sawa. Yes. Kurjamira amajana. Stelat. Kupa. Sasu mu gisagara. Behind enemy lines. Kumiro we abandi yemwe yinije nari nguyi under attack laboratoire yatatwe nohereza ubufasha none amwaba henwe cyangwa mpfe nzare boss wanyu uzasigara uzaba wariwe kuma basara bari berye mugere abagaye kuri pezi dore abasore ngo bari imena bandi babaciyemo ngabo sasu riravuga vugiko Misaso rero mucyo kurya mani mucyo kurya hanga karyango baragaturikije dore gereza icyayibayeho Burat uyu Doni baramusigaje ayiga gaje mu general Doni meze neza we tugende mwana tugende azi n'ikindi hanyuma mwumve neza mayire ebyiri ziri ahangaha muragenda dutegereze muri mayire ebyiri uvuye ahangaha urumva gani mugende hanyuma sasa Sarika mushiki wanyu aragira icyo abanda kwicira mwana tubikore nka kera se fata tuduturika firecrack twagiye sibyo twagiye mwana umusa nice sweet byiza cyane babatangiramo behind enemy lines bitagurete halo dora basore bibutsa ko ni DJ Sarika guturuka muri business chiri yakuzaniye aho ngaho Ingozi na DJ Mwanya muri Magic Studio ngo ni mu Kirundo ndetse na Jacques muri Super Sound Studio mu Giteranyi abantu muri kukarebera muri sale kwa Jacques ndabasuhuje bimeze bite baje muri gereza abanza babori mfungwa basore nabanyabwenge DJ nta mikino bamwe n'abasirikare abandi n'abarana bigendera mani turiboye abasaza nk'abangabo babanganye iki ureka dukubita duduye yaradukanamira adufungira ubusa kubohora umurara kandi waramubujije kwinywera ifege n'ikibazo bamunzira bagenda mwibuka ubufasha bwari bwahamagajwe abashende sana mwanya afata feri lock and load dusubira inyuma basubira inyuma bajya gutanga inzira mwese musoke babatangira
babatangiraho. Kumbe sasa mwanya baramuhaye nyagasani, mwanya baramurashe. Bisasu mitarayera zinaririmba, ayiga zatawe zaranihiriye nagaruko. Oye baramumenye, Sarika baramumenye ku rutugu. Dukeneye kugera ngaha mwana. Musubire inyuma. Paulo turikije bariwa wini generali nguyi kuriye mwabashenze. Generali marahamagara aho bashenze mubareke twigendere tugende sha. Sarika baramumenye, yuke mwanya nawe bamuhaye ntago byoroshye. Baragiye mwana, baragiye bari batangiye kwiheba. Bimeze bite? Kumbe bakiraho hari tanka yasigaye iraparika itangira gukata. Mureka twiruke. Doni bamumenye, Sarika bamuhaye. Sarika w'Ingozi na bagenzi be bana naye basi kumbe yaraha wagira icyo nkora. uriteguye bari bazi ngo barakingura neza ngo baraturitse. Yararasa baracucuma kumbe bayarasa kabum barabaturikije. Dore umusore Mike Haraka Jones basore na mikino barabacucuma. Dore uko umwana yipasa kumbe Jacques yavuye baramumena, niwe wajya guntera ibishinge byinshi yaramurashe basi. Jacques pfaho gapfa wanteraga ibishinge byinshi urakapfa, uzongera uturune filme tukwereke. Nta kongera kwerekana filme. Nyagasani filme iraha amaje kwacucuma DC mwanya. Umusirikare wese kamera agomba kwitangira bagenzi be. Abarazi batunze barimo baragenda mu nzira sinzi. Yaje hano mu nzira agiye kwitangamo igitambo bose bareba. Yafashe grenade ararekura tayari yaritanze yaragiturikije. Filime iraha. Freddy areba, Sarika areba, Doni areba, Church areba na Kati. Kumbe hakuno Generali Nguyi, Doni Nguyi nguwo ararasa warakubeshyesha. Dore umwana Soja boy ngana na mitsima kuryo yipasamo umupro mu byakora arabanza amwereka ko byose bishoboka. Bayibonye se ndi umusirikare amushenzi we bamuginga we. Operation Nomad. I am trigger happy. Twagiye mani yarahamagaye Operation Nomad. I'm trigger happy. Kumba bararabagize mu gisagara, abandi bararabimenye mu gisagara. Yewe nawe tugomba kubura indege, reka tugire icyo dukora. Kumbe hakuno ryageye wamujanze we urapfuye funa umuheto. Tayari yaje gufata imodoka, ntago indege igomba kubasiga. Baciyeho gutyo azare ko yafata mugenzi we bagende. Kumbe mugenzi we yaje kumurindira arebe ko yavana baduduye mu nzira. Dore uko yagiye. Tayari You guys all right? abasa mumeze neza. Ngaho twagiye. Ndege yarahageze hano, yahagereye ku gihe
gusa kandi nanone ndebera ikibazo tujuru Jones asigara inyuma dore ngo bo baragenda kandi Jones ataraza twamusize mu kigo jya mu ndege wawe ushende utongera kumwe unge mu ndege Jones ni wakoze operation nta soni dore sasa akuno yasigaye mu basirikare wenyine Jones arabara saba mwoherereza yarasaba mwoherereza biranga tangira kongera kwiheba yatangiye kongera kwiheba bimeze bite filime raha washe ka pistol ati never again ntago byakongera kuba kandi kwiyicana ikibazo mwabantu mwe ikibazo kumbakira hatararyishyiramo inyuma ye ndega wone Mike tu wone Mike dore uburyo mani ni ndege rareze Mike ndi hakuno mani ndi hakuno ntabwo wakongera gusigara umusangira ngendo kabisa mani manura indege vuba se kandi indege hasi manura gake muze mani muze manura girarita yaramufashe ntabwo yakongera kumusiga ibyamubayeho ni hatari nta musizano byaba ari ikibazo kumbe sasa yaramufashe aramuzamura atyo abarana nabo baparamiye kuri cya tanka cya burende nuko bamutwaye kongera gusigara nisakirirego ni hatari umusa ngaho tugende ntabwo wakongera gusigara mani nime kata naba naje gukora iki kumbe hakuno yewe mani turibohoye tu nuko bafashe indege bacaho basiga igihugu cy'abandi gutyo imbarutso barazitwaye kandi mission yari yamujyanye yaciyemo neza uretse sergeant wabigendeyemo abandi bose ni fresh mani bimeze bitese do yes yewerere mani ntawe uzi kuno twarwanye tugutabara umusa nutadutamu urumva ngo dukubite ya ndirimbo ya Mr. Money urumva Bruno Pilot avuga ngo turagenda kurya inkoko sha buretse nge ntago nabyemera urumva Mike Jones tuze kuryoshya indirimbo igomba kujyaho iri joro turajyana kurya inkoko y'isoswi dancoko no ku isoko biri ngombwa tujye out kurya inkoko tayari nuko byagenze nuko bagiye bagacinya barimo baracinya inkoko ibintu ari fresh Bruno yari yabatayemo bidagurete nkavuga ngo nuko kagenze mwakoze kuza Imana barinde twalebaga behind enemy line Vietnam nari bidagurete nko bisanzwe kara gakoresho ka Salika muri business studio Ingozi DJ Mwanya muri Magic Studio Kirundo ndetse na Jacques muri Super Sound Studio mu Giteranye gufatanya na United Street Promotion Cooperative B Studio hafo kumajwi n'amashuri y'umwimerere bibutsa abadije gutangira umusanzu ku gihe ibintu ni good fine bidagurete ndabakunda we